hai nào hai làm số gòn đồng nó anh video cái ta lo cái tini hình cái first khởi mwtai Chibrwi mwtai hangge sing tini sini hostel ni hoita sini school ni hoita sini chirai rok no chung tlangi khulombrunai mwtaio chela bo thanai bri bo thanai na ha to khlainai bursala rok ke ba duty kandi kha bri rok no hangge sing ri ganai kandi wi sing borok no tini na ha to ke tlangi thanai chela rok no skang first ro hoprga chela rok thang pa ma pore bri rok thanai tabo ke sing khalai tongo telang napa sih? Hai, bolu. Bro, nak kasih kunci kuning telang dia. Next time mau telang lebron next year. Hai. Bar. Itu mana nih? Good jaga tuh. ऊपर का रेड कलर है हो गया Nadi ko busuk sina ya tong ngi tong sini borok sin traditional digene kan ke busuk kecak kor mok ke kerang na tong ngi tong nadi ke gari sok paya ko hani bagi tabuke potro kisa busuk la tong kya jeng Australian dog bai yang mosanai rok group alada tongo ke omor borok ngi tim saya ta gari bonari hanya tong nak lai ba potro kisa boi tong ha borok no ke tabuke sing gari bo already page Shop paikya angge sing bo tabu ready bong baikya angge sing tabu thanglai sinai angge nerok an video na pai thak jorap nai tongdi ana logiri wi tongdi angge malala nyai aro sogui gari shop paikya tabu ke sing gari bo kalai tongo angge jotono nahe to jokai ri kana ri sakan laisa Jesek na tiapan cina jogi matango sini traditional digane kan angge nanti ko besok na hena jogi mitong bagya cina witong bagya sirano moyang angge dance group morke kitan mosanai te yang ke beri besla bakeno mosaranai Jan hatong di an video na soya kari paya sak jerak te jesek numan tak ang saitong na nyong na phong na bagi yang selarong bo sogoi jazaka nanti nasional joging tong makan joton dut beri rok bo hana sogoi lai jaka yang satu maka prama tungui reka ke basiran kostawang lai suka thangli tungo borok na bo morok ke masana tin rok Baba
Tabukeno जों फायना bagay ready inglaikya hingke sini mosamung rok bo paikya sini mwtai rok bo paikya hingke tabuke line room lai tongo borok bo asok tanya bangka sida no himna se nangliya singke do hane se dagar jak tengi paiso hingke tabuke जों gari na singlai tongo hingke sila rok no rwnya thango tonna bagay hingke gari na singti oro hane sre rok no asugoi tongni kata Chabo chabo kharsi mwtai paikya Chibrwi mwtai comment khaibidi asokeno borok bangka poti boson brum brum borok bango semano bo haino borok bangma taklai bo haino taklai kete bisi first thamani ba ko bai himna snangliye hainje dagar jak sing phaiso asake borok bangka nadi sini dress kanka hangke busuk sunai thogoi tongbai jesok sanaya phuna sunawi tongo nadi busuk nai thogoi tongbai kya Borok bangmani marang suka chirano himna nangliya sing hayan dagar dak tik himangse o jaga ongkoroi phailesu himna humna nangya khlai nai nadi ko bage sopka hangke tinin bage an video musu joteng chinai hangke nerok an video na paya sak tran na bage bele bele na hambai